Tere! Tänase lühikese video pühendaksin ma hea meelega uskumustele ja annaksin kaks hästi kerget tehnikat või kaks võimalust, kuidas iseseisvalt veidikenegi oma uskumustega tööd teha. Selge on see, et kui me räägime ikkagi korralikest kivistunud uskumustest, siis päris iseseisvalt nendega toime ei tule, sellepärast et meie mõistus on nad kunagi omaks võtnud just nimelt selleks, et tagada ellujäämine, ehk siis me peame arvestama seda, et läbi oma mõistuse plokkide me iseseisvalt kuskile ei pääse, aga samas me saame enda heaks teha üht kui teist sellegipoolest, et seda uskumust veidi kõigutada ja kõikuma lüüa ja anda mõistusele selline signaal, et tegelikult ei pruugi seda uskumust enam vaja kanda olla, sellepärast et see olukord, kust see kord alguse sai, pärineb võib-olla üleüldse sajandite tagant ja seda olukorda enam ei eksisteeri, see kandub edasi vaid meie väljas, meie morfogeneetilises mälus ja võib maha jätta, võib selle uskumuse nüüd lõpuks tõesti millegi uue vastu vahetada. Aga see läheb edasi tõepoolest juba suurema teraapia käigus. Aga ometi, millised on need uskumused võib-olla siis alguses, mida me kõik kanname moel või teisel. Kindlasti on meil uskumusi hästi palju raha kohta, enda kohta, maailma kohta, armastuse kohta, kõige kohta on inimesel hästi kindlaks kujunenud, kivistunud ja jäigastunud uskumused, et ainult nii ja mitte kuidagi teisiti. Et raha tuleb raske tööga, et ma ei ole midagi väärt, et maailm on ebaõiglane, et Jumal mind ei aita, kui mul teda kõige rohkem tarvis on ja nii edasi, ja nii edasi, ja nii edasi. Neid on lihtsalt mustmiljon, sellepärast et kõikides nendes konstellatsioonitöödes, kõikides teraapiates me põhimõtteliselt tegeleme sellise uskumusega, mis on kujunenud enda kohta, et miski asi pole meile võimalik, et me pole väärt ja nii edasi. Ja siis me seda vaikselt üritame siis asendada, ütleme niimoodi, neutraliseerida need uskumusi ja asendada nad tõepoolest sellistega, mis sind elus edasi viivad, mis inimest elus edasi viivad. No vot. Ma ei hakka võib-olla siinkohal rääkima, et kui palju, ma olen sellest tegelikult korduvalt kirjutanud ja rääkinud ka, et meil ainult 10% heal juhul on meie enda käes olevast elust, ülejäänud asjad on meil kaasa veetud kaugest minevikust, sugusa meile need kaasa pakkinud, oma enda eelmised kehastused käivad sinna hulka. Nii et need uskumused võivad olla tekkinud kus ja millal iganes, aga meie võtame neid tõe pähe ja arvame, et me pole väärt, et me pole võimelised üheks või teiseks ja et raha pole meile ja et armastuses on, ma ei tea, armastus ei teeb haiget, armastus võrdub valu, et mehed on kes nad on ju, kõik mehed, kusjuures teeme kohe üldistusi ja me oleme jumala kindlad selles. Mida ma tahaksin küll siinkohal välja tuua, on see, et meil on 20 osa nähtavat maailma, mida me teadvustame, mida me näeme, mida me nii-öelda oleme võimelised oma mõistusega seletama. 80% on nähtamatut ja seletamatut. Me ei oska nendele seletust leida, ometi asjad toimivad, juhtuvad ilma selleta, et me nendele mingit seletust peaksime ja oskaksime leida. Nii et mõnel on need raamid veelgi kitsamad, eriti need, kes on hästi oma peas, ehk siis võib-olla selle 20% asemel, need on keskmised numbrid, võib-olla ta näeb ainult 10 ja on nii jumala kindel kõiges, et ainult nii ja mitte kuidagi teisiti. Ja ülejäänud siis 90% on tema jaoks täiesti tundmatu ja ebareaalne, ebaloogiline ja nii ei saa mitte kunagi olla. Kunagi ei saa nii, et mul on piisavalt raha, kunagi ei saa nii, et ma olen õnnelikus suhtes, kunagi ei saa nii, et ma midagi saavutan või et keegi mind märkab, väärtustab, minuga hea on.
kogu aeg on nii olnud, siis on nii. Mõistus oskab seda meile jumala hästi seletada. Selleks nüüd, et teha esimene eeltöö iseenda jaoks oma uskumuste kõikuma löömisel, on panna iga lause lõppu küsimärk. Alustage sellest uskumust, võtame võib-olla kõige levinuma, olgu see siis rahaga seotud, et raha tuleb raske tööga. Esiteks võta selle sama uskumus ja pane sinna küsimärk. Raha tuleb raske tööga, päriselt. Kas alati? Kas kõigil tuleb raha raske tööga või ainult minul? Kas ma olen seda arvanud? Kas see on minu uskumus, et raha tuleb raske tööga? Või oli keegi teine, kes samamoodi uskus ja kelle uskumuse ma olen endale omaks võtnud? Mida rohkem sa selliseid küsimusi endale oma uskumuse kohta esitad, seda rohkem hakkab su mõistus aru saama, et võib-olla tõesti ei olegi see nii. Ja siis tekib sul sinna vahele natukene õhku, natukene ruumi, natuke võimalusi avada seda 20% sellest kindlaks kujunenud nii-öelda maailmast, hästi nagu endale hästi seletatavast, jah, selle, mida meie mõistus meil on võimeline seletama, hästi sellest seletatavast osast. Ja võib-olla siis 20% 21 ma hakkan juba pead keerama vasakule paremale, ma juba hakkan endale andma võimalust näha, et võib-olla siin on midagi, võib-olla ongi tõesti mul olnud mingisugune arusaam, mida ma olen endast kandnud, aga kas see peab ikka nüüd nii olema? Kas teistel on see ka nii? Kas ma tean kedagi, kellel see nii ei ole? Kas ma tean päris kindlalt, et minul ei ole see võimalik, nagu kellelgi teisel see on võimalik olnud? Kuidas ma tean, et see pole mulle võimalik? Ja nii edasi. Mida rohkem imelikke küsimusi, tegelikult nad ei olegi nii imelikud, aga selliseid algelisi küsimusi põhimõtteliselt sa endale esitad, seda rohkem hakkab su mõistus sinuga kaasa mängima ja sulle leidma mingisuguseid prausid sinna selle betoonmüraka ümber ja saad oma võib-olla nagu mingi piimahamba lõpuks niimoodi teda igast kandist loksutades naksti ilma valuta välja tõmmata. Ise seda ära tee, sellepärast, et piimahammas on üks asi, aga uskumustest vabanemine on natukene teistsugune protsess, natuke sügavam. Nii et, aga näide lihtsalt sellest, et loksutame nagu hammast, mis tahab juba välja tulla. Ja me saame seda loksutada just siis, kui me paneme selle hamba või selle kivikamaka või selle uskumuse ümber igat laadi küsimused õhku rippuma ja hakkame võib-olla tõepoolest teadvustama, et see ei pruugigi nii olla. See on esimene võimalus. Teine võimalus oma uskumusega maru hästi tööd teha on, mida kunagi on alati soovitatud, mida on aktiivselt soovitatud varem, et ärkad hommikul üles ja hakkad kohe afirmatsioone endale, et ma võtame jälle selle raha, et kõik kuulub mulle ja raha tuleb minuni lihtsalt ja kergelt ja mis iganes on ju, et ma olen kõike väärt ja sellised asjad. Ja tead, need afirmatsioonid paraku ei tööta, sellepärast et täpselt sama lugu on selle mõistusega meie peas, et ta hästi ei usu sind, sa võid seda nii-öelda oma meeles mõelda, aga see ei lange su kehasse. Sa ei tunne seejuures mitte midagi, kui sa need afirmatsioone loed. Võib-olla mõnel aitab, võib-olla mõnel mitte. Afirmatsiooni asemel soovitan sulle hoopis ühte muud moodust, mis käitub samamoodi nagu see küsimuste esitamine. See on nimelt sõna läks meelest. Jeerum. Appi afirmatsioon ja mõtlesin, ma panen endale spikri valmis. Provokatsioon. Aitäh, et ära ootasite. Provokatsioon, hakka ennast provotseerima. Just nimelt. Provotseeri. Ehk siis, kui sa näiteks tunned, et
sa kannad mingit rasket koormat endaga kaasas või et sul ei ole rahale ligipääsu või rahal sulle ligipääsu, siis hakka provokatsioone endale esitama afirmatsioonide asemel ja ütle, ma olen valmis vaesena elama terve elu, ma väärin seda täiega, milleks mulle raha, mis ma sellega teen, ma olen valmis seda uskumust iseendast endaga terve elu kaasas tassima, ma olen seda teinud terve elu, väga edukalt hakkama saanud, ma olen selles täiesti medalit väärt ja palun andke mu medal selle eest, et ma absoluutselt ei kavatse midagi muuta oma elus. Ja nii on. Ja mida rohkem sa endale provokatsioone esitad, mida rohkem sa provotseerid ennast selliste väidetega, et ma ei kavatsegi mitte midagi muuta, ma täiesti rahul sellega ja jäängi sellisesse seisundisse ja see on mulle siiamaani sobinud, järelikult sobib ka edaspidi ja ma tahangi, et nii jätkaks ja las mul olla raske ja ärgu mul kunagi saagugi kergem ja raha mul ei olegi tarvis, küllap siin veel teen võib-olla viimased ostud ära ja siis ma vaatan, kuidas ma neid kopikaid siin peos veeretan. Vaat kui sa selliseid provokatsioone hakkad endale esitama, kui sa hakkad mõistusele tõestama justkui vastupidist, siis su mõistus võib ühel hetkel täpselt samamoodi, sa lööd sinna kiilu vahele, sa hakkad lubama endal nägema asju teistmoodi. Sa lõpuks saad aru, et pekki ma ei ole valmis, ma ei taha, et nii on. Sa jõuad sisemiselt oma kehas sellisesse tundesse, et paistab, et on aeg muutusteks, et paistab, et on aeg, et ma midagi sellega ette võtan, paistab, et on aeg, et ma vaatan seda veidi sügavamalt, vähe teisest rakursist, teisest perspektiivist. Võib-olla lähen küsin abi, võib-olla on minus midagi niisugust, mis vajab avastamist, mingi tõde välja toomist ja see võib olla minu jaoks hoopis kergendav, ma ei pea jätkama samas vaimus, nagu mul on siiamaani olnud. Nii et küsimärk ja provokatsioon, jäta need 2 asja meelde, proovi harjutada ja vaata, mis sul välja tuleb, aga tõepoolest uskumuste kõrvaldamine ei ole ülimalt lihtne protsess, iseenesest sellega hakkama ei saa, isepäi. Ja ma tõesti soovitan sul küsida abi, sest kõrvaline pilk aitab sul täpsemalt näha nendesse põhjustesse, sest ei see küsimärk ega provokatsioon põhjuseid ei kõrvalda. Nii et tere tulemast teraapiasse, aga alustada võid vaikselt juba ise. Mõnusat suve!